Tonka, Rock, and all the appellations you go by. We are grateful. We don't offer you drink. We are grateful. We give thanks and honor to the Earth Spirit, Nana Sasiya. We give thanks for the trees, the leaves, the berries, the fruit, the fauna, and all the foundations that we're able to build our homes and stand on. We are grateful. We give thanks and honor to Mami Wata in the mighty Mississippi River that brought the incaptive slaves over to the new land from the Atlantic Ocean to the Caribbean, to the Gulf of Mexico, to the rivers of the Mississippi, in Lake Pontchartrain, Lake Mariposa in this region that sustain us with fish, shellfish, and all the other nutrients that we need, even provide waters to our homes. We are grateful. We give thanks and honor to Nana and Frama in the wind spirits. Oh yeah, as you stand still as we do this libation, hold your tempers back. Allow us to have a successful day. We give thanks and honor. We give thanks and honor to Nana and Frama, the fire spirits, and all the fire gods that are here for transformation. We give thanks to the cardinal directions, north, south, east, west, and we give thanks to all the other world beings that interact with us on the daily, the dwarfs, the jinn, the contumblies, the rohan, and all the other world spirits, the loas, the orishas. We give thanks and honor. Ashe, Ashe, Ashe. First, I'd like to thank the committee that fought to have these markers put up. This committee to recognize the slave trade. And in the beginning, it says the trade of human beings from Africa to Louisiana began in 1718. Remember, the city was only founded in 1718, with the first slave ship arriving in 1719. They brought the strongest people in Africa, the Bambara tribe, to clear the land that was nothing but a cypress swamp. Those ships carried 451 enslaved Africans to the Louisiana colony. Their voyage marked the beginning of a transatlantic slave trade that continued through the French, the Spanish, and the American rule. By 1740, this river brought the largest population of enslaved people to America, forcing approximately 12,000 documented and undocumented men, women, and children onto slave ships bound to Louisiana. Wolof tribe, Ashe. Ashe. Bambara tribe, Ashe. Ashe. Mandinka, Ashe. Fubi, Ashe. Nard, Ashe. Ganga, Ashe. Kizi, Ashe. Susa, Ashe. Mina, Ashe. Fan, Ashe. Roba, Ashe. Shamba, Ashe. Hausa, Ashe. Ibu, Ashe. Ibibio, Ashe. Congo, Ashe. Angola, Ashe. Makwa, Ashe. And members of the other nations that we do not know. I'm here to pour libations first to those souls lost in the Middle Passage, those whose names we'll never know. We have no number of those that lie in the Atlantic Ocean and in the Gulf of Mexico. I pour libations to those known and unknown who survived the horrific tragedy that was forced upon them. We are grateful to have their blood coursing through our veins. We're thankful for the answered prayers, the whispered wisdom in our ears, the miracles performed, and the gifts of the Spirit bestowed. We pour libations to my seers and sages, and we stand in the power of those priests and prophets, and those who sought and managed to find, I'm sorry y'all, I'm full of fever, emancipation through their own means.
We pour libations for those geniuses forced to labor in the sun when they should have been working in service to mankind. We pour libations to our ancestors who left a dream in our hearts and a way to fulfill it in our minds. We pour libations to those who bring life into this world and to those who sit, sing, and pray when death comes calling. We pour libations to our Native American tribes who brought us in and gave us shelter as we sought our God-given freedom. We pour libations to those sisters and brothers who had privilege, who denied their own privilege to help us seek freedoms. We pour libations to my conjurers and spellcasters and those who kept prayer on our lips as we suffered blood, sweat, and tears and died in those work farms that they want to call plantations and give them a romantic sound to what was happening. Those were death camps. Just as the Jews suffered death camps, ours was also death camps. Haiti had a revolution because when you were brought to Haiti, your lifespan went down to 3 or 4 years. You tell me that's not a death camp. We pour libations and we ask the spirits to help us in our health matters, matters of the heart, in our businesses. We ask the spirit to look over our children, surround them, keep them safe in the world that we live. And in this we say Ashe, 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 Ashe. Par pouvoir, papa locaux, sous direction Legba Tibon, avec permission d'Ambalawedo et non non toutes ancêtres nous, moi dit Aïbobo. Nous sortis loin, chanson dit, nous sortis loin, oui, petite l'Afrique, nous sortis loin pour arriver dans terre, tant de déportations. Toute bagaille là, Congoulé, toute bagaille là, matière, non mais nous. Pas pouvoir Legba Tibon, papa Legba Kataoulo, vieux Legba. Pas pouvoir mettre Kafou, mettre en chemin, tout loyaux à toute. Loi pas bon maman nous, pas bas papa nous dit merci pour bailler qui ouvrit. Dans cette nous yo, continuez venir. Nous force. Continuez ouvrir barrière pour nous. Ouvrir barrière pour travailler ça qui commençait. Pour continuer. Pour petite l'Afrique du Nord. Pour petite déportation. Pour toute petite qui n'en l'a l'entour. Tout côté, yo fait nous sibi. Non, toutes ancêtres nous. M'a demandé yo vinn ba nous force. Force pour nous continuer chemin parce que nous avons traversé chemin lumière. Venez pour montrer nos chemins pour évolution spirituelle nous. Montrer nos chemins pour continuer bataille Guinée. Pour montrer nos chemins pour la vie nous. Gain l'amour. Gain harmonie. Gain force. Pour petite l'Afrique continuer debout, pour petite l'Afrique continuer bataille là. Je dis devant grand l'eau sayo qui là. Je Mississippi River. C'est dans de l'eau nous traverser, nous demander toute divinité de l'eau yo. Qui can bénir nous pour mener nous jusqu'ici. Qui can même main toutes ancêtres nous yo pour permettre nous traverser. M'a demandé toute Simbi yo, m'a demandé Agoueta yo, m'a demandé la sirène, continuer ban force pour nous continuer pour nous faire contre l'eau. Ce qui est de l'eau c'est un bagage qui fort tout bonnement parce qu'il adapte quoi. Il prend toute force, toute forme au bali. Il est fort. Donc nous sommes de la descendance des plus forts. Nous sommes de la descendance
de valeureux ancêtres. Nous sommes l'humanité, nous sommes le monde, nous sommes le monde spirituel. Aïe bobo pour loyo, aïe ya pour ancêtres nous yo, aïe ya pour ancêtres nous yo, aïe bobo. Nous sortis loin, depuis non Guinée, nous toutes cangoulées. Réveille sitôt, ça pas comme ça est. Journée jeudi à la vie changée, oh. Figue ma pouyo, ayo, yo tout cangoulé. Olo, medlo le ak di fea. Olo, qui mette à que ciel là. Non point côté encore pour loyauté. Va connaître yo tout vin perio. Basse d'antio sous l'eau séché. So jamais. Grâce à délivrance souple pour pays nous. Grâce à délivrance pour Haïti. Grâce à délivrance pour petit Haïti qui tape sous fignan dans bataille. Grâce à délivrance pour Haïti. Grâce à délivrance pour toute petite néo. Aïe bobo. Aïe bobo. Grâce m'a demandé. Innocent nous oh grâce n'a pas demandé. C'est vérité, moi vin chercher où devant loyaux. Grâce n'a pas demandé. Annoncé Guinéen pour y rentrer. Les ancêtres, bon maman, bon papa, assemblée Guinéen pour y rentrer. Assemblée Guinéen pour y rentrer. Notre assemblée gauloise pour y rentrer. Bon maman, bon papa, assemblée Guinéen pour y rentrer. Elle m'a annoncé aux anges dans de l'eau, au pas consumé, la ouais. D'y annoncer aux anges dans de l'eau, au pas consumé, la ouais. Dans la ville au camp, créolement des changements. Annoncé avant de Raboa, n'a pas annoncé Capouin, n'a pas annoncé Baron, n'a pas annoncé pour nous, annoncé aux hommes globaux.